Samuel khatna bung 16. David kumpipa dia thaunilh ahi. Huan Toupan Samuel kiangah, Israel mite kumpipa dia ka deihlouhsa Saul ziakin bang tan ahia na lungkham ding? Na ki ah sathau thun dim inla, kuan in, Bethlehem mi Jesse kiangah ka hon sawl ding, a tapate laka mi kumpipa dingin ka sep khinta hi, a chi hi. Samuel in, Bangchiin ka kuan thei dia, Saul in a na za leh hon that ding, a chi hi. Toupan, Bawngla hon pi inla, Toupa kiangah kithoih dia hong ka hi, chiin kithoihna ah Jesse sam inla, na hih ding ka hon hilh ding, a min ka hon hilh ding pa sathau hon nilhsak in, a chi hi. Samuel in Toupa gen bangin a hih a, Bethlehem ah a hoh ta hi. Khua a upaten lingkawmin amah a na dawn ua, Hoihlam thu a hong na hi maw? a chi uh. Aman, Hoihlam thu ahi, ahi, a chi hi. Toupa kianga kithoih dia hong ka hi, kisiangsak unla, kithoihna ah hong pai sam un, a chi hi. Jesse leh a tapate a siangsak a, kithoihna ah a sam hi. Huan hichi ahong hi a, a hong pai un, Eliab a na en a, Toupa sathau nilhpa, ama a ompa ahi mahmah ve, a chi hi. Himahleh Toupan Samuel kiangah, A mel in hiam, a sandan hiam in en ken, ken amah ka deih kei hi. Toupan mihing et bangin a en kei. Mihing in polam ah kilat dan a en a, Toupan bel lungtang a en zaw hi, a chi hi. Jesse in Abinadab a sam a, Samuel ma ah a paisak ahi. Aman, Hiai leng Toupa tel ahi nai kei, a chi hi. Jesse in Sama a va paisak nawn hi. Aman, Hiai leng Toupa tel ahi nai kei lai, a chi hi. Huchiin Jesse in a tapa sagihte Samuel ma ah a paisak nawn hi. Samuel in Jesse kiangah, Toupan hiaite a tel kei, a chi hi. Samuel in Jesse kiangah, Hiai ah na tapa a om kim vek uhia? a chi hi. Aman, A naupang pen a om lai, ngai in, aman belam a ching hi, a chi hi. Samuel in Jesse kiangah, Va samsak dih ve, a hong tun masiah i tu kei ding uh, a chi hi. Huchiin a va samsak a, amah a hong pi uhi. Amah bel san thiutheu, mit hah kilawm leh mel hoih tak ahi. Toupan, Thou inla, sathau nilh in, hiai amah ahi, a chi hi. Samuel in sathau bawm ki a la a, a unaute lakah amah sathau a nilh hi. Toupa kha huai ni apan nakpi takin David tungah a hong tung ta. Samuel a thou a, Rama ah a pai ta hi. Kumpipa Saul in ah David. Himahleh Toupa kha in Saul a pawtsan a, Toupa Saul kha gilou in amah a hihbuai hi. Saul a sikhaten a kiangah, Ngai in, Pathian Saul kha gilou in nang hon hihbuai hi. Ka toupa uh na ma a om na sikhate kaihging tum siam tak mi zon thu hon pe dih ve. Pathian Saul kha gilou in a hon mat chiangin a tum dia, na hoih mai ding, a chi uhi. Saul in a sikhate kiangah, Tum siam tak mi a hon zonsak unla, ka kiangah hon pi un, a chi hi. A sikhate laka khat in a dawng a, a kiangah, Ngai dih, Bethlehem a mi Jesse tapa khat ka mu ta a, huai mi tum siam tak, mi hangsan tak, kidou mi, thugen siam mel hoih tak ahi a, a kiangah Toupa a om hi, a chi hi. Saul in Jesse kiangah mi a sawl a, Na tapa David belam ching a om, ka kiangah hon hohsak in, a chi hi. Jesse in sabiltung tanghou leh uain thawl khat leh kelnou a la a, Saul piak dingin a tapa David a posak hi. Saul kiangah David a va tung a, ama ah a va ding hi. Aman a na it mahmah a, a galvan tawipa in a pangsak hi. Saul in Jesse kiangah, David ka kiangah om hen, ka mit a tung mahmah hi, chi a hilh dingin mi a sawl hi. Huan hichi ahong hi a, Saul tungah Pathian Saul dawi ahong om chiangin David in kaihging a la a, a tum zel hi. Huchiin Saul a hong halh a, a hoih a, dawi in a pawtsan hi.